Хӕдтулгӕаразджытӕ гӕдыйы лӕппыны фервӕзын кодтой ӕфсӕйнаг амынӕтӕй. Уый тыххӕй автослесырты бахъуыд машинӕйы ӕрдӕг райхалын. Видеороликмӕ интернеты тыгъдады бакастысты мингай адӕм. Хӕдтулгӕйы хицау сылгоймаг йӕ хъуыдыйы сӕр ницы уыд, афтӕмӕй райсомӕй йе фсӕн бӕхыл бабадт ӕмӕ уыцы афон капоты бынӕй цавӕрдӕр цъыс-цъыс йӕ хъустыл ауад. Афӕлвӕрдта уазӕджы ракъахын цъысымӕй, фӕлӕ йын ницы бантыст. Бахъуыд специалисты ххуыс. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хӕдтулгӕйы ахӕсты бахауд гӕдыйы лӕппын. Хуыцау хорз ӕмӕ хӕдтулгӕйы хицауӕн йӕ хъустыл ауад йӕ хъыллист, ӕндӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ахӕм амондджын ирвӕзт нӕ акодтаид. Цӕсгом застрял.